Inussivimmiit aallakaatitsineq nangeqqillugu maannakkut unammineq tassa inissinniutivinnginnermi unamminerit kingullersaat B-67-ip IT-79-illu tamarmik Nuumminngaanneersut unamminerat nangeqqissallutigu IT-79 utaqqiinnarparput, aajukulu tassa baanimut takkussuupput. Taakku ataaseraarlutik kinguaqqapput. Illuatungaani B-67-ikkut sisamaraarlutik siuaqqasut. Taamatut inissisimaannassappata tassa aqagu trinngorniunneq IT-79-ip ingerlattussaassavaa, tassani unammisussaassallugit T-41 Aasianninngaanneersut. Taakkulu ilaat tassa T-41 arsartuisa ilaat maanga immaqa tikissimasussaassapput. Silami peqquteqartumik tikinnaveeqqanikuullutik. Ilaali kisianni aamma ippassaq tikinnikuugaluartut kisianni tassa suli amigaateqarput arsartunik T-41-kkut. Taamaakkaluartormi unammineq una sioqqullugu Nagdlunguamut akigulluaqaat, tassa ataaseraarlutik ajorsarput, Nagdlunguakkut pingasoraarlutik ajugaasut. Aajuna unammineq 60 minutsimik sivisussuteqanngitsoq, kisiannili minutsini 20-ni kingullerni ingerlasussaasoq, kisianni aamma nalunaaqutaq unitsinneqartarpoq. Nalunaaqutaq unitsittarlugu immaqa katillugu 30 minutsininngaanniit 40 minutsinik sivisussuseqalersinnaasarpoq. Minutsit 20 taakkua unitseqattaarlugit pineqaraangata. Tassami arsaq anisinneqaraangat imaluunniit isertitsisoqaraangat nalunaaqutaq unitsinneqartarami. Pissartanngorniutivinnissami ilimanarsereerkannertutut taaneqarsinnaapput tassa B-67 aamma Nagdlunguaq ippassaq pissanganavissumik unammereersut aammalu naligiillutik unammineq naammassigaat 3-3-erlutik unammigamik. Aammalu ippassaq unamminikut IT-79 T-41-lu aamma pissanganavissumik unammipput. Aammalu naligiiffiukannersumik arsaq pereersut, IT-79 målerpassuunngitsunik ajugaavoq. Aqagulu tassa unammissappata taakkua aamma pissanganariaannaavoq, nalunaaqutaq ataatsinut trinngorniunneq ingerlanneqartussaassaaq. Uku unammisut naammasseriarpata kikkut unammiumaassanersut aatsaat taaliangerneqassaaq. Nalunaaqutaq pingasunut ajugaanniutivinneq tassa finale aallartikkumaarpoq, tassani ukua unammisut taamatut inerneqarlutik naammassagaluarpata tassa B-67-ikkut Nagdlunguarlu unammisussaassapput. Kisianni tassa tamanna aatsaat aalajangerneqarsinnaavoq una unammineq naammassilluinnarpat, tassami qanoq pisoqarnissaa suli naluarput, taamaattorli oqarsinnaavugut immaqa B-67 maannakkut dominererinerusoq qallunaatut oqartarneqartut. Søren Kreutzmann sakkortoorsuarmik isertitseriaraluarpoq. Målillu uniorlugit Malik Mikaelsen, IT-79 målimiittua. Niklas Sommerimut, Niklas Sommerip siumut. Malik. Malik Pedersenimut. Nutsia Davidsen. Malik Pedersen. Nutsia Davidsen. Periarfissarsiorniartoq assersorneqarpoq. Carsten Møller Anderseninngaanniit arsaq anisiinnarneqarluni. IT-79 ilummut isimmisitsissalluni taaka. Nutsia Davidsen piareeqqavoq. Malik Mikaelsen siuaallalluni. Nutsia Davidsen sakkortuumik isertitseriarpoq kisianni assersuut eqqorlugit. Arsaq anisiinnarneqarluni. Marco Lynge, IT-79 artorluilaat, nangitassilluni Niklas Sommer, Niklas Sommer iserteriaraa. Målimi qaninngorpallaarnani anisiinnarneqareersoq. Aqqaluaq Arvid Møller Lund. Carsten Møller Andersen. Siumut sakkortuumik tunniuteriarneqartoq. Aammami iluatsinneqarpoq Nicky Petersenip. Tuneriataarneqartoq Patrick O. Frederiksen. Periarfissarujussuarmik B-67-ikkut pissarsigalluinnaraluarput, aajuna Marco Lynge nusunneqarsimammat. Malik Mikaelsen assiilluataaqaangasiit inissilluarami. IT-79 arsartuisa kæde aappaat isertinneqarpoq. Tassaasut Lars Ole Kleist, Hans Ole Kleist sakkortuumik. Salik Sørensen tuneriataarneqaraluarpoq. Assersuisulli ilaat Carsten Møller Andersen eqqutallakkamiuk målmandimut ajornartorsiutaanani. Siumut kusanavissumik tunineqarpoq. Qeqqanooqqinneqaraluartorli Aqqaluaq Eivind Møller Lundimut ajornartorsiutaanani. B-67 periarfissarsiorpoq. Siumut Victor Filbert. Saneqquteriataarpoq, tassa iserteriagaa utersaartoq. Patrick O. Frederiksenip isertippaa, B-67 tallimaraartillugu. Naqqatungaatigut inissilluataaqalugu. B-67 tallimaraartillugu. Minutsit marluk sinnilaarlugit ingerlareersut. Uminnermi 4-1-imik inissisimareersut unamminerup naammassinerani qanoq inissikkumaassanersut pissanganassaaq. Imminnut qanilliallassinnaanersut taanna IT-79-ip aalajangertussaassavaa. Kisianni tassa uku unammisut imminnut ilisarisimalluaramik. Ilaatigut naligiiffiungaatsiarsinnaasarpoq unammineq. Ilaatigulli målianuppannguanik nikingaffiusinnaasarluni. Arsaaffiup teqeqquaninngaanniit Ari Hermann. Tunniussiniarnera IT-79-imi akornusersorneqarpoq. Maannakkut IT-79, Malik Mikaelsen. Skiftimut. Salik Sørensen. Hans Ole Kleist skal skifte. Katsi siumoriarniagaa. Angutimmaqa Kreutzmannip asserluataarpaa. Arsarlu anisiinnarlugu. Periarfissarsiorniarpoq målmandertik siuartillugu. Akiatungaani Malik Mikaelsen tuneriarneqaraluarpoq asserneqarluni una. Iserteriarneqartoq. Målit unilaannguarlugit. Malik Mikaelsen piareerpoq. Victor Friedberg. Arsaaruminarpoq. Ari Hermann. Ari Sean, Ari Hermann. Victor Friedberg. B-67-ikkut ilummut isimmitsissallutik piareeqqapput. Victor Filbert, siumut sukkasuumik tunniuteriataagaa. Akornuserneqarpoq IT-79 arsartuininngaanniit. Uani Qulutannguup dommeri tuneriartoorunaramiuk arpattoqarsoralugu sinaatigut. IT-79-ikkut paarlaapput arsartuminnik. Niklas Sommer. Jutja Davidsen. Marco Lynge. Malik Pedersenilu isertinneqarput. Malik Mikaelsen målimiittuusoq aamma siuarsimavoq. Taakunga teqeqqorpiaanut siorpiaanut inissilluni. Akiani tuneriataarneqarpoq. Marco Lynge utimullu tunniuteriakkit iluatsinnagu. B-67-imit arsaq kingulliulluni attorneqarsimammat. IT-79 ilummut isimmitsissalluni Marco Lynge. Sakkortoorsuarmik iserteriarneqartoq. Karsi Kila Abelsenimit asserluataarneqarpoq. Inutsia Davidsen ilummut isimmitsissalluni piareeqqavoq. Qanoq ilioriarniarpaat una. Tassa maannamut aajuna Aqqaluaq Aavin Møller periarfissaqarpoq isertut kisianni Malik Mikaelsen utereersimavoq. Siumut tunniuteriarneqartoq iluatsinngilaq, sakkortoorsuarmik iserteriarneqartoq assersorneqarluarpoq. Inutsia Davidsen ilummut isimmereerpaa. Marco Lynge sakkortuumik isertitseriartoq asserneqarpoq. IT-79 ilummut isimmitseriarpoq. Inutsia Davidsen appakaanniartoq assersorneqarluataarpoq. Victor Filbertiminngaanniit. IT-79-illu arsaq anisimmagu kingulliulluni attornikuummagu. Aqqaluaq Aavin Møller. Saaminiittumut Carsten Møller Andersen tunereerpaa. Aamma iserteqqinneqarsimavoq Niklas Svane. Aammattaarlu Nick Berthelsen Christensen isertinneqarsimavoq. Inuusuttunnguaq aamma. B-67 inuusuttaasa ilaat. Tassa taamatut målini siuarluaqqaneq atorluarlugu ukua inuusuttut misilittagartusarlugit isertinneqarsimapput. Unamminerup immikkoortuata aappaa ullumikkullu unamminerit kingullersaat ingerlavoq. Minutsit 14-it sekundialunnguillu amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Taanna unammineq aarimmi ala Marco Lynge periarfissaqaraluarpoq isertitsinissaminut. Qulaatigut iserteriagaa. Inissilluanngitsoorami. Måli qulaallugit. Anilereersoq. B-67. Målimiittuata siumut isimmereerpaa. Aap, arsaq anisimavoq. Søren Kreutzmann. Isimmitsereerpoq. Målimiittuminnut Aqqaloqqap siumuugaa inuttaqanngilaq. Malik Mikaelsen tunniuteriarlugu siumut sassartertoq B-67 assersuisui utertippai. Kusanavissumik diagonalimi tunilluataarneqaraluarpoq Malik Mikaelsen målilli qulaallugit. Tassa målimiittut taamatut naluneqanngikkaangata inissilluartartut isertitseriarnissaq ajornakusoornerujuaannarpoq. Una periarfissaq qanoq pangallatsinneqangajannerpoq. Kisiannili una sukkavoq. Aqqaluaq Aavin Møller Lund siulliulluni arsaq. Arsaq piingaatsiareeraa. IT-79-ikkunniit ilummut isimminneqassaaq. Marco Lynge taaka piareeqqavoq Nutsiaq Davidsenimut tunniutissallugu. Akianut Malik Pedersen tunineqarpoq. Maliup akianut Niklas Sommer. Imminnut ikiorluartarput taamatut assersuisunik assiillutik. Tuliorniarsarileraangata. Saaffiusinerpiaatigut appakaatingajalluinnarpoq Marco Lynge Aqqaluaramalunnilli taanna. Angertorsuutiginagu arsaq ingerlateqqereeraa. B-67. Appasilluni periarfissarsiortoq. IT-79 sassasalluni assersuinertik iluatsippaat kisianni frispark. Arsaq anisinneqaraluartoq. Frisparkiliortoqarsimavoq uani isigaa attoqqillanneqarami Nutsiaq Davidsenip. Nutsiaq Davidsen sakkortuumik isertitseriarsinnaavoq. Utersaarneralu aamma iluatsinneqarsimallumi. Assersuisunilli asserluataarneqarluni Patrick Frederiksen periarfissaqarpoq aammalumi. Inissilluaannarlugu tassa Patrick taamatut aallarsartinneqaraangami. Normiinnarlugu inissilluaqalugu isertittarpai tamatigut akornuserneqartariaqartarluni. Patrick tassa isertitaasa pingajussaat isertinneqarpoq, B-67 arfinileraartikkamiuk. Minutsit 12 sekundillu 15-it amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Arlaata skui pujorallersimammata. Nateq sanarneqapallalaarallarpoq uaaffiunnginnerani. Arsarneq ingerlaqqippoq, B-67 arfinileraaqqavoq. IT-79 ataatsimik isertitaqartoq. Kumak, qangat oqartarnerattut. Tunioraanniarnertik ajornartorsiutigilaarlugu arsaq anisiinnaraat IT-79-ikkut B-67-ikkut ilummut isimmitsissallutik paarlaaqqaarallarput. Taakku Ari Hermann, Ase Kila Abelsenimut naamik, Victor Filbertimut tunniutereerlugu. Victor periarfissarsiorniartoq assersorneqarpoq. Anisinneqarlunili IT-79 arsartuininngaanniit. B-67 ilummut isimmitsissalluni Victor Filbert. Piareeqqavoq. Qassimut utimut tunniutissagaa ilimanarpoq. Aap. Periarfissarsiorniartoq Victoria assersorneqarluarpoq. Tunniuteriarneqartoq iluatsinngilluinnaraluarpaa. Sakkortunaalaaginnarlugu Ari Hermann arpitassinneqanngilluinnaraluarmat. Bjørn Skifte siumut. Salimmut. B-67 målimiittuata siumoorniagaa inuttaqanngilaq anisiinnarneqartorlu Malik Mikaelsen massakkut IT-79 målimiittuata Qultannguaq Titusenimut tunniutereerpaa. Qultannguaq tunisassarsiorluni siumoorniaraa Victor Filbert B-67 arsartuisa ilaat. Arsaq attoqqillallugu anisimmagu. IT-79 Gert Skifte ilummut isimmitsereerpoq Qultannguaq Titusenimut Hans Ole Kleist. Qultannguaq. Gerti. Uterteqqillugu Qultannguamut, Qultannguaq Titusen. Hans Ole Kleist, Hans Ole Kleist Qultannguamut uterteqqillugu. Periarfissarsiorneq tassani kaavisippaat aana Malik Mikaelsen tunitsiarneqaraluarpoq. Sassartertulli arsaariataarneqarput. Qulaatigut Tammisiallalaaginnarlugu tassa Ikila Abelsenip iserteriakkani iluatsingajalluinnarpaa. Malik Mikaelsen taaka siumut iluarsissalluni piareerpoq. Salik Sørensen. Kusanavissumik. Gert Skifte isertitseriaraluarpoq kisiannili målit uniusungalaaginnarlugit. Arpatassiissutigineqartoq attornagu ingerlateqqiinnaramiuk kusanavissumik. Målip tungaanut tappakaakkaluarput IT-79-ikkut. B-67. Ari Hermann periarfissarsiornertut arsaarneqangajalluinnaraluarpoq, suli arsaq paarivaa B-67-ikkut iserteriarneqarsinnaavoq, naamik. Una sakkortuumik iserteriarneqartoq tassa Nick Berthelsen Christensenip iluatsingajalluinnarpaa målillu qulaatilaannguaannarlugit. Minutsit 10 sekundillu 15-erluinnangajaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa maannamut immaqa qularnarpallaanngilaq uku taamatut insiimasillugit B-67. Ajugaajartuaaleqisoq. Taamaattorli IT-79 akiuulluarsinnarpoq aammalu målinut qaninnguullattaartarluni. Periarfissat annertuut pilersinneqartarput. Taannali apuunnissaa kisimi. Ari Hermann arpatassiissutigineqartoq Søren Kreutzmannimut. Iluatsingajalluinnartoq Marco Lyngemiit akornuserneqarpoq, arsaq anisinneqartoq. B-67-ikkut Carsten Møller Andersen. Nummer 19-imik kiatilik taaka ilummut isimmitsissalluni piareerpoq. Aamma isertinneqarsimavoq nummer 11-imik kiatilik Milo Kleist. Tassa tunniuteriarneqartoq sukkasuumik tikinneqarnermini tunniuteriakkani uippakajaassutigillatsiaramiuk Niklas Sommer anisiinnarlugu. Tia Davidsen imaluunniit Malik Pedersen periarfissarsiortoq. Qaloqqamut ingerlatiinnarlugu. Siumut iloriunneqareersoq Milo Kleist periarfissarsiorniarpoq. Carsten Møller Andersen utimut Milomut. Milo periarfissarsiorniartoq. Malik Kleist imaluunniit Malik Pedersen saneqqutitsiariarlugu. Pedersen. Mitchell Davidsen. IT-79 periarfissarsiorput. Niklas Sommerip. Marco Lynge målit eqqaanut inissinnissaa kissaatigerpasikkaluarlugu suaatsiarpaa. B-67, Milo Kleist periarfissarsiorput, utimut Carsten Møller Andersen, Søren Kreutzmann, Milomut. Siumut Nicky Petersen isertinneqarsimavoq. Isersimamminngitsulaariarluni. Milo Kleist utimut. Søren Kreutzmann. Suulu qanormita. Carsten Møller Andersenimut, Carstenip Nickimut, Nicky utimut Carstenimut, Carsten saneqqutsiariarlugu akeqqani, Milo Kleist periarfissarsiorniarluni, akunnattoorluni imminut uppisitsiarami. Marco Lynge eqqissiivilluni. Sinaatungaanut. Gert Skifte. Aap, team time out. IT-79-imut. Tusaalaariartigit. Qanoq, qassinik. Qanortarpugut. Yes, 10 minut kingulliit. Paarippassuk pres, tigugutsigu, powerplay. Una. Med kæde, Patiko kæde. Forsvarerqartussaavoq. Målmandinngilaq, tunioraatseqqaarsuuvoq, qassuteruissuaqqaarlugu. 2 minut tunioraatseqqaarsuuvoq. Siumornagu. Ingerlaterusaarlugu. Soqqanissaanngua. Assilerusi taakku aappaa tamaat. Apparusaarnagu. Suli partarpaa. Siangsiliorpiarunnaaratta, taava powerplay misissuttaarpoq. Ilissi aqupparsi. Massakkut. Kisia. Imaluunniit kisiarukkaangamik. Oqaannarina. Piareerpoq. Minutsit kingulliit arfineq-marluk sekundit 45 amigaataasut IT-79-ip arsarnerup sinnerata qanoq atornissaa eqqartorpaa. Tassa ukua maannakkorpiaq B-67-imi isersimasut Inutsiaq Davidsenip siunnersuutigigaa taakkua. Siunnersuutigaa taakku qasusarneqassasut. Tunioraannikkut arpasaqattaartinneqarlutik taavalu aappaa iseriarpata sakkortuumik målerniarnermik periarfissarsiorfigineqassasut. Tassa paasinartumik aamma ukua isersimasut maannakkut sukkapput una periarfissaq. Periarfissarujussuaq pinngitsoortinneqariataarpoq, tassa B-67-ikkut maannakkut arsaq tigoqqeqaat. Sassasillutik IT-79-ikkut assersuissallutik aamma eqqaatsiarpaat, taamaammat B-67-ikkut tunioraanniarnermikkut ajornartorsiortinniarsarinissaat. Taamaalillutik pisinnaagamikku. IT-79 maannakkut periarfissarsiorniarlutik. Aap. Tassani tunioraannissaq eqqaasitsissutipallanneqarpoq. Minutsit arfineq-marluk ngajaat sinnerupput unamminerup naammassinissaanut. Frisparkertitsinerit B-67-iminngaanniit marluk piliarineqarsimapput, uani unamminerup immikkoortuata aappaani, aajunali kisianni IT-79-ip frisparkertitsinera siulleq. Gert Skiftemit piliarineqarluni Søren Kreutzmann tigummineqarmat uppisinneqarluni. B-67-imut frispark. Lars Kille Abelsen utimut Carsten Møller Andersenimut, Søren Kreutzmann. Sinaatungaaniippoq nummer 7-mi kiatilik. B-67-ikkut tunioraatigiuarput, tassa målmandertik aajuna Aqqaluaq Eivind Møller Lund siuartillugu periarfissarsiorniarput. Taamaalillutik arsaq kaaviserusaarsinnaagamikku eqqissivillutik. Taamatut amerlaninngorlutik saassussinerminni IT-79-ip arsartui naqqatungaani ulapisiinnartussaagamikkit nikittaqattaartillugit. Qanilliivillutik arsaarsinialussinnaajunnaartillugit taamatut amerlaninngorlutik uani saassusserujuulerput B-67-ikkut. Taanna aamma isumatusaarneruvoq, isumatusaarnertut taaneqarsinnaavoq, arsarnerup ingerlaterusaarnissaanut, minutsit ingerlaterusaarnissaanut periarfissatsialattut atorneqarluni. Kisianni tassa IT-79-ip taanna allanngorteriarniaruniuk allatut ajornartumik arsartut qanilliivittoq. Aammalumi taamaaliorput, aamma arsaq tigoriataarpaat iserteriarneqarsinnaasoq, kisiannili arsaq annaaneqarpoq. Una periarfissaq tassalumi qulutannguaq Titussen minutsit tallimat sekundillu 26 amigaataasoq IT-79 marloraartillugu isertitsivoq. Qulutannguup Vittussonip isertitaa siulleq. Målit nikingassutaasut taamaalillutik sisamaannanngoqqipput, imaluunniit sisamanngorput. Patrick Frederiksen sakkortoqisumik isertitseriaraluarpoq målip napasuat eqqorlugu. Arsaariataarneqarpoq Niklas Sommer periarniartoq uppisinneqangajattutut isikkoqaraluarpoq. Aammami naammagittaallioraraluarpoq. Arsaarneqariataarput. Mitsia Davidsen. Periarfissaqangajakkaluarpoq isertitseriarnissaminut. Søren Kreutzmann eqqissiivilluni. Aajuna Suulut pulammakaanniartoq. Attorneqatsiarnini atorluarlugu. Uppiinnaraluarpoq kisianni tassa frisparkillu taanna aamma naleqarpasinnginnami. Oqaatsitigut Niklas Sommer, IT-79 arsartuaatsi nummer 10-mik kiatilik. Oqaluunneqalaarpoq tassa aatsaannguaq uppisinneqarnini naammagittaalliutigigamiuk soorunami aamma paasinakannersumik kisianni tassa IT-79 minutsini kingullerni sisamani Powerplay. Marco Lynge målimiissinnaasunngorlugu arsartunngortinneqarpoq. Taamaalillutik taamatut målini nikingassutaasunik allanngueriarnissaminnut periarfissaq taanna atorusullugu. Hans Ole Kleist, Imitsia Davidsen, Hans Ole uterteqqillugu. Niklas. Aajuna periarfissaq alla. Tassuumi periarnialersoq. Aqqalooq Eivind Møller Lund periarnialersoq Marco Lyngeminngaanniit ulorianarluinnartumik asserneqarami. Taanna tassa mianersoqqussummik naleqangajassinnaagaluarpoq. Kisianni tassa dommeriusup Hans Miki Geislerip tamanna frisparkiunngitsutut nalilerpaa. Victor Filberg iserteqqinneqarsimasoq aamma Angutimmarik Kreutzmann, Ari Hermann. Patrick O. Frederiksen aamma isersimavoq. B-67-ikkunnilli arsaq anisinneqartoq maannakkut IT-79 siumorissalluni Niklas Sommer taaka piareeqqavoq. Arsaaffiup sinaatungaaninngaanniit ilummut Malik Pedersenimut utertillugu. Periarfissarsiortut IT-79-ikkut. Inutsiaq Davidsen, Marco Lyngemut. Niklas Sommer, Malik Pedersen, Inutsiaq Davidsen. Niklas Sommer sakkortuumik isertitseriaraluarpoq, Aqqaluaq Møller Lund måliminngaanniit arsaq inissipallariarlugu isertitseriaraluarpoq, Malik Pedersenili utereersimavoq. Aamma Gert Skifte isertinneqarpoq tunniuteriagaalu iluatsinngitsoq. Minutsit pingasut amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa maanna immaqa oqaatigineqarsinnaavoq. Aqagu finalertussat tassaajumaarmata. Nallunnguaq Ilulissaninngaanneersoq unammissallugu B-67 Nuumminngaanneersoq. Trinngorniuttussallu tassaajumaassallutik T-41 Aasianninngaanneersoq unammiumaarlugu IT-79 Nuumminngaanneersoq. Tassa oqaatigereerikkattut aamma tassa ippassaq unamminermi Finalertussat ukua B-67 aamma Nagdlunguaq ippassaq unamminermi pissanganaqisumik unamminikuupput, tassa unamminerlu naammassineqarpoq. Tamarmik pingasoraarlutik isertitsimmata naligiiginnarlutik. Maannamut taakku unammisut aqagu imaluunniit ippassaq taakku naligiittut pissanganaqisumik unammisut aqagu pinngitsooratik ajugaasoqartussaapput, tassami aqagu unamminerit pinngitsuuinnanik ajugaasoqartariaqarput. Etsinngorniunneq, trenngorniunnerlu. Trenngorniunneq pingasunut, imaluunniit nalunaaqutaq ataatsinut 13.00 aallartissaaq. Finalilu ajugaaniivitivinneq tassa nalunaaqutaq pingasunut 15.00 aallartissalluni aammalu taakkua unamminerit KNR-ikkut aallakaatinneqassapput. Tassanilu aamma Noah Mølgaard kalaallit timersortunik oqaluttuisa pingaarnersaat aamma peqataajumaartoq neriorsuutigisinnaavarput. Victor Filbert aajuna B-67-ip amunertaa periarfissaqaraluarpoq isertitsinissaminut, periarfissaqarsuaq målillu qulaatilaarlugit. Minutsi kingulleq sekundillu arlaqanngitsut qaangiuppata tassa unammineq naammassisussanngorpoq. Iggiara aajuna nungullarsimasoq malunnarsereerpoq. Kisianni tassa una unammineq pissanganarujorujussuanngikkaluarpoq, kisianni tassa arlaatigut naligiikannerfiusumik pisinnaasarpoq målitigulli. B-67 inissisimalluarpoq. Minutsi aappaa avillugu amigaataasut Victor Filbert B-67-imiittoq periarfissarsiorpoq. Saneqqualaarlugit kisiannili Salik Sørensen aporaaginnavilluni taanna pinngitsoorani. Dommerimik takuneqarsimaguni. Gult kortimik taanna kinguneqartussaassagami. Aap, Salik Sørensen. Kusananngitsumik pissusilersornini mianersoqqussummik tunineqaatigivaa tassa taanna. Soorunami timersortartorpalaartumik pissuseqarniarnissaq aamma pingaaruteqarpoq. Qanorluunniit arsarneq inerneqartussaasoq naatsorsorneqarsinnaalerpat. Sekundit arlaqanngitsut qaangiuppata unammineq naammassissaaq. B-67-ikkut periarfissarsiorniartut fordelerneqarput, aajuna unitsinneqalaagallassaaq. Qaloq Møller Lund uppisinneqarnerata kingorna. Aap, Salik Sørensen taamatut pissusilersornini imatut kinguneqartippaa aappassaanik gult kortimik tunineqarpoq. Taamaalilluni aappaluttumik kortilerneqarluni unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartitaavoq. Aajuna saneqquppaanga immiutigaluni. Tassa pissuserissaartarneq taanna timersortartorpalaartumik pissusilersornissaq unamminerup naammassinissaata tungaanut kalaallit ilaasa suli amigaatigisarpaat aammalu ilikkariartorneqarluni soorunami ilikkarneqarumaarlunilu aamma immaqa. Arsartartuussagaanni qanorluunniit unammineq naammassineqassagaluarpat killissaa tikillugu aap akiuuttoqassaaq, tassa taanna pissusissamisoorpoq kisianni timersortartorpalaartumik. Unammineq ingerlavoq, sekundit arlaqanngitsut qaangiuppata B-67 ajugaagajuttualerpoq. Qularnanngitsumik aqagu unammineq sakkortusussaassaaq. Tassalu unammineq naammassivoq. IT-79 marloraarluni ajorsarpoq, B-67 arfinileraartoq. Isertitsinerit imatut aggulunneqarsimapput: Patrick Frederiksen pingasoriarluni isertitsisoq ilimanarpoq arsarluarnerpaatut toqqarneqassasoq, aamma Søren Kreutzmann ataasiarluni isertitsivoq, Victor Filbert isertitsivoq B-67-iminngaanniit, aamma Carsten Møller Andersen isertitsilluni. Taavalu IT-79-ip isertitsisorivai aatsaannguaqinnaaq aappaluttumik allagartalerneqartoq Salik Sørensen, tassa unamminerup immikkoortuata siulliup ingerlanerani IT-79 ataaseqartillugu isertitsisuugami unamminerullu immikkoortuata aappaani Qulutannguaq Titussen IT-79 marloraartillugu isertitsivoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut kina toqqagaassanersoq immaqa eqqoriarneqarsinnaavoq B-67-ip anføreria Patrick O. Frederiksen toqqarneqarluarsinnaavoq, kisianni aamma soorunami allat arsarluaqisut aamma IT-79-ip arsartuisa ilai arsarluartut taaneqarsinnaapput. Kisianni tassa una landstrænerip René Olsenip aammalu nunanut allanut unammisartuup Aiko Nielsenilu toqqarsimavaat. Patrick O. Frederiksen tassa arsarluarnerpaatut toqqarneqarsimavoq. Ainalu tulluusimaarluni. Assilneqaleriallassaaq ilaminullu tammajuitsortaani nittarsaatilaassavat. Aqagu unamminerit ataatsinut aallarteriarpata pissanganartumik unammilsoqarluarsinnaalluarpoq, tassami T-41 arsartui tamakkersimanissaat ilimagisinnaavarput. Taavalu unammisassaat ukua ajugaareernikuupput T-41-kkunnut målinik amerlavallaanngitsunik. Taamaattorli nalunaaqutaq pingasunut ajugaanniutivinneq aallartippat taanna qularnanngitsumik pissanganassaaq, aamma sukataarfiussaaq, pinngitsooranilu aamma ajugaasoqarfiusussaassalluni. Inussivimmut iserneq akeqanngilaq, aammalu kioskeqarluni, taamaammat aqagu isiginnaariakaaniarisi ataatsininngaanniit. Uagut maanngaanniit aallakaatitsinerput taamaatilerparput, aqagu Noah Mølgaardilu maanngaanniit aallakaatitsineq ingerlakkumaarparput. Aqagu takujumaarpugut, ajunngikkisi.